พระคาถาเดินทางปลอดภัย สำหรับขับรถหรือกำลังจะเดินทางไกล แคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคมีลาภ อีกหนึ่งพระคาถาแคล้วคลาดที่นิยมใช้ในการสวดภาวนาก่อนการเดินทาง พระคาถาศักดิ์สิทธิ์จากหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่ช่วยปกป้องคุ้มกันภัย เมื่อต้องออกเดินทางไปยังสถานที่ห่างไกล ให้ทุกจังหวะการเดินทางมีความปลอดภัย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไร้อุปสรรคหรืออุบัติเหตุใดๆ พบเจอแต่โชคลาภ เจอคนดีๆ และประสบผลดีตลอดการเดินทาง กรุณากดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เริ่มสวดบริกรรมพระคาถาเก้ารอบ Mati yā te, ma te yāti, mā te dinā, na nādi te, ma nā nesā, ma sā nenā, ma sā ca ti, mati ca sā, mati yā nai, mano yāti, mano ti taṃ, ma taṃ ti no, ma taṃ pālaṃ, ma laṃ pā taṃ, ma laṃ ca ti, mati ca laṃ, mati yā te, ma te yāti, mā te dinā, na nādi te, ma nā nesā, ma sā nenā, ma sā ca ti, mati ca sā, mati yā nai, mano yāti, mano ti taṃ, ma taṃ ti no, ma taṃ pālaṃ, ma laṃ pā taṃ, ma laṃ ca ti, mati ca laṃ, mati yā te, ma te yāti, mā te dinā, na nādi te, ma nā nesā, ma sā nenā, ma sā ca ti, mati ca sā, mati yā nai, mano yāti, mano ti taṃ, ma taṃ ti no, ma taṃ pālaṃ, ma laṃ pā taṃ, ma laṃ ca ti, mati ca laṃ, mati yā te, ma te yāti, mā te dinā, na nādi te, ma nā nesā, ma sā nenā, ma sā ca ti, mati ca sā, mati yā nai, mano yāti, mano ti taṃ, ma taṃ ti no, ma taṃ pālaṃ, ma laṃ pā taṃ, ma laṃ ca ti, mati ca laṃ, mati yā te, ma te yāti, mā te dinā, na nādi te, ma nā nesā, ma sā nenā, ma sā ca ti, mati ca sā, mati yā nai, mano yāti, mano ti taṃ, ma taṃ ti no, ma taṃ pālaṃ, ma laṃ pā taṃ, Malaṃ ca ti, mati ca laṃ, mati yā te, mate yāti, mātedinnā, nanādi te, manānesā, masānenā, masā ca ti, mati ca sā, mati yā nai, mano yāti, manoti taṃ, mataṃ ti no, mataṃ pālaṃ, malaṃ pātaṃ, malaṃ ca ti, mati ca laṃ, mati yā te, mate yāti, mātedinnā, nanādi te, manānesā, masānenā, masā ca ti, mati ca sā, mati yā nai, mano yāti, manoti taṃ, mataṃ ti no, mataṃ pālaṃ, malaṃ pātaṃ, malaṃ ca ti, mati ca laṃ, mati yā te, mate yāti, mātedinnā, nanādi te, manānesā, masānenā, masā ca ti, mati ca sā, mati yā nai, mano yāti, manoti taṃ, mataṃ ti no, mataṃ pālaṃ, malaṃ pātaṃ, malaṃ ca ti, mati ca laṃ, mati yā te, mate yāti, mātedinnā, nanādi te, manānesā, masānenā, masā ca ti, mati ca sā, mati yā nai, mano yāti, manoti taṃ, mataṃ ti no, mataṃ pālaṃ, malaṃ pātaṃ, malaṃ ca ti, mati ca laṃ. บริกรรมพระคาถานี้ก่อนที่จะเดินทางทั้งในประเทศ หรือจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน พุทธคุณของพระคาถาจะช่วยปกป้องคุ้มครองทั้งตนเองและผู้ร่วมเดินทาง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีอุบัติเหตุหรือภัยใดๆ มากั้นขวาง ให้การเดินทางราบรื่น ปราศจากปัญหาและอุปสรรค รวมถึงสิ่งร้าย คนร้าย และสิ่งไม่ดีต่างๆ อีกด้วย ช่วยให้ถึงที่หมายอย่างสวัสดิภาพ ท่านว่าวิเศษนักแล